protesta. Han arruinado mi siesta, y eso me sienta muy mal. Salto como un animal hasta el quicio de la puerta. Muy buena ha de ser la oferta, que porte quien me importuna, o se acabó su fortuna con mi instinto criminal. Más tarde se ha confundido y no me quería llamar. Fue un delirio del azar. Fue solo un malentendido lo que cortó mi ronquido, lo que destrozó mi sueño, mi espejismo caribeño, esa feliz fantasía, lo que quebró mi alegría, lo que me ha enfervorecido. O pensándolo mejor, si me pongo en sus zapatos, si templo mis arrebatos mientras llega el ascensor, es solo un trabajador que cumple con su deber, lo que le mandan hacer, desagradable faena. Pues no merece la pena ponerse de mal humor. Y puestos a especular, ¿quién será el impertinente? ¿Será quizás algún cliente que ha venido a contratar un servicio peculiar? A un vecino detective que marque bien sobrevive con los asuntos de pueblo, en estos tiempos modernos de amorosa totalidad. ¿O será acaso llamada de un misionero mormón que ofrecerá salvación para mi alma descarriada? ¿Me hablará de otra cruzada, de John Smith, su profeta, y de mujeres violentas que aceptan la polimón? ¿Otro apóstol de la infamia y mi fiesta? ¿Y si fuera un fontanero, un comercial de seguros, o un delincuente en apuros tras atracar a un banquero, o un pedigüeño extranjero al pillar el tartarado, al que la vida ha llevado desde su pie en el Diego a experimentar conmigo cual aprendiz de hechicera? ¿O el amigo travestí del inquilino del cuarto, que ya me tiene más que arma, capullito de alegría? No hace tanto que lo vi por la calle dando tubos. Un día lo encontré en Mayumbo, bajando por la escalera, tras una fiesta cualquiera que organizaron sin mí. Me extrañaría que fuese la exnovia del magistrado, ese que salió escaldado cuando le dieron el peso. No recuerdo que volviese tras el escándalo aquel. Ella, que siempre fue de él, aprendiz inseparable, cuando lo vio vulnerable, abandonó el antiguo. En fin, ¿qué más da quien sea? El conserje, el del butano, el afinador de un piano, o el clamor de una sandía. Han conseguido que vea conspirar en contra mía a toda la infantería que mi fiesta ha destrozado, y aquí estoy, desamparada, Quijote sin dulcinea. Póngame como me pongo, esto no tiene remedio. No podré vencer el tedio por más que me lo reponga. Ya no habrá quien me reponga la desbaratada fiesta, de modo que no hay respuesta. Conmigo mismo dialogo, y apenas me desahogo con esta absurda milonga. Lágrimas de cocodrilo por una fiesta arruinada. Mejor renuncio a la almohada y al enojo que despido. Buscaré un viejo vinilo que de vida me da amor. Un disco de Astor Piazzolla, historia del tango, acaso. Para albergar mi fracaso, me encuentro mejor así. Thank you.
Thank you.